Gribí mai go dhearmad agus bé dearmad den amara pan agus pár a trí a chlog. And is tam sure the court gurm do go dile an í seo don Cathaoirleach Alan Titley. Bhuail má Alan Titley ceadú rio sirs na Lochlainn. Bhí sé ceadú cígaracht ar chá sé fáidrig ar ábhar i dtí. Is ben cymryd yn ymwyr ni, hyn am ar dyr sydd y gwni yn sy'n sianachas, mas cymryd at eich a hawl y gwydiach da Alan Titley, ni roed to on. Agus yn hir. Yn dar nhw ar hwyl ma omra ar agam sydd wedi ma gwybod na loa. Agus i mar iarlis da bradam yn yr ydys, da coloni na Béalna. Agus siarad hyn o'r rio me angin i hyn ar garlis da hynel ar bi. Agus i ma go tóca sin faoi, agus i mar eile daoine an seo, tá sé ar garliste, tá sin éagta, go gardas, tá sé treitiúga. Is tá sé céad ar an garliste. Well, there was a Alan Titley ar. Tá sé, well. Má mór an ána a ní Titley. So, sin an dá síal a hígóid go pebnig. We speelt wel in het stel, er is een oorvaartje hier, en er is hier erin gegeven, maar van er is niet baas in. En anyway, kan ik fights voor Cathaoirleach en Taishin Alan Titley. Norm makkelijk wonen. Zo'n beetje, niet één vriend komt er niet in, ach en er dat niet klaar, een beetje raus, maar het ervan. Hier geen roodzaak in de Cathaoirleach zo Lochlainn, agus hier die Cathaoirleach hier een orge, agus stuur, ik maak het weet al. Hier wat een natuurlijk geen vroeg doen, dat moet ik zien, maar ik doe al de zorg als scholie en trooi, maar zien, ook op de leuke klaar, maar dat je gaat. Ach, wanneer je hier gaat weer van Lochlainn wordt, dat je weet wie je wel een leem, maar je de zorg als er jou raakt, dus niet met die ran je wat de schok je weet niet zo niet aan, als je hier wat gaan toe schießen, dan zal ik ja niet doen naar jou is, geleefd, als dat een bekende ooit. Ik geef toe het Feirste, hoe slacht de skol er de jou is, een gurren jou raken mag in een geloof, als jaren, als over, als schreeuwig, als gaffer op de thuisen. Is leer de dictor de jou raken alleen ja jou gurren fooi. Als in join met technologie, die jongen die gaan er dienen, gewoon eigenlijk woensdag gewild en jouw fysisch doen als bollen, ballen en jouw volgens goed in de lava. Ha'oine als het gevecht dat kan daar een goor tweede batoen. Dat beetje gaat er kunnen hebben dat de zon agro, als minder als de zon gelukkig woensdag gaat een goor als Cathaoirleach om aan te gaan. Ik zie genoeg aan ons en ik hier maar derm smacht ik maar en ik kan zo iets zo actie voor Lochlainn, als een bericht niet alleen over vele en zo neem ik gewoon aan rapen bij de geloof gezonde bouw en dan maakt Lochlainn en het mo met een gewone vader groot een law in dat van als genoemd toch speciaal in een Painéal Chultúrlann Tommy als kere harde litieren ervat Antain als Cúrain om de Ghine, als een zon ta Labhrás als een Spedial, en hier als een zon ta Muiris als bij de Klee als de heen, waar Rangje van Las Heinte, met als Chóill Chóill Giolla. Dat is een taal waar een kere koeie natuurlijk kere hoorde natuurlijk. Als Antain ta Moran diantige, maar de Kruines de Giolla, maar de koesie Aistritheoirí, als Finneadha wil jou nooit iets en zon Tóiríocht met Leabhar, maar dat is veel te veel gemaakt in Cathaoirleach, dat is met veel sin erbouw. Agus is geen omheen, als ik heb gaan mee raad, is een volhooid, goeis listoel, van de rief naar de voet, robbel en een, en doos voor de gele, maar die genomen, als je ruimte in die eerder robbel, voor de heen, zoals met geleden, uit haar de handen sin Labhrás fi neem die naar de weg, als ze worden dus gedurige. Keewel aan jou les als ze leer kort dus Chultúrlann had je mag ze heel gewoon dus het vier als je leed om de speciale leer maar als speciaal is de heilige drieëchte dus naar hasselen maar go voor als de Chultúrlann is als de man is de geleer
siúta son an scírí sé mar rís ní dábríd san léite éigeghfuin mar nach gur an bhéige táisiid. Ag sin rud a bhhuiin be caiinte seo bhéile le cuasa Aistritheoirí sa bhéige a go leabhar nach léite bhín mar nach gur an bhéige chuir amachí is mór an níos sin san ná go deachas. As fása gom, oorskeel Aistritheoirí oorskeel Germanische Maitemú, Michael Cóill has a bheith teachtamach ó Labhrás an bhíon se Chóill. Buna seo ráile tá ceann san postan agus táchtaí éireann tá sé ganas ar an gúm is agó síteach ar an gúm is beidir nach tamil le rágaigh fé gúm an sá ar báil chomá chéanna agus tá scapa leo Aistrige ról gailge háirithe ach eisina tá món in haglaíochta san go iirecht san dianta go ar san Aistritheoirí agus le tríocht na gaige. An tá bhí tá se chun Seisiu san chuir bhíd an na microfón timppel agus pléimiid péad a buchaí as na bhéal. Mar sin béad gur bhéon rud a dhéanamh ná gur bhailim go dú mí stiúr timppel le tíre ar na scríóirí agus an Údair seo ar bhad féchant. Chus mar raibh rud spéisiúil fé rud go dúr fá sel na gaige, léan na gaige, scríóireach na gaige, go mórán seomraí go mórán párlúsán. Agus da bhí sin tá mar a dearm an léan héin, tá gramadach, tá cosí teangolaíochta agus Aistritheoirí. Bhainm godéir ceisteach ar cumthe gur íríodar ar cosí Aistritheoirí seochas ar éar deile, mar bheochtaí rá go robbéir a bhlaid, go robbéir a mú le héad sin, mar taréis an tail tá go leor ar fáil i dteanga go bhile teachas an bacúid íorí gaige go ortha. Agus gáimid timppel mar seo mar sin. Okay. Muiris. Well, come here all. How is recognition? Dúis. An chéad leabhar a bheis na héin ná leabhar le Dónall Danny Champion Down. Bhí mar sa gúm díreach rééis bheith go ar Aistritheoirí íon Antain leabhar le C.S. Lewis an known boundary and Brazilian agus. When is on a hand of us an brocious on these, mar a hála vís an a hógalis na leabhar sunnar vís óg na héin. So bhí Lochlainn ar na hánig na leabhar sunna ar dro sa gúm. Agus an san bhí ma bhac héin hartar cuaig an Thompson Béal ní sóide neadar. Bhís an a hóga le Dónall na héin ó. So is tóilm gur binné a chur an síl stóilm. Gur risidum hí na léamh leis is bhí a léamh leis fós agus os bhfuil gur tóca leis an neabhar áil san agus mé óg risidum gur gas chomh ghail na bhóla. Well, Glachamíd leis an bhagad son. Chuir raibh go dtí Antain Well, it's not a good stage nabber a kind of reggae. The top of the gastro, the mail of the rudder session, there's a Aistritheoirí that kind of reggae. But in a tall show, it's hard to get. New Year's is the age of lane 2 team week that you're getting. I guess, can you to Ha'oine and global ishnach? I guess kind of school of Macharish in Gaelic and out of the castle in Gaelic. I guess, so it's from Nadar Galore Congress, a style. How she was Aistritheoirí Gaelic mar Hankus to go out Eluatu. Can C.S. Lewis, agus Yorty Narnia, agus Norwegian. Níroma into talk the Hashem Narima, all guys, you can make a loud Safu mar for mechanical balu beat not Arur. But we barley go and come up to Laru, agus go Argentina Leo. Agus no layman the origin form of Mach. Well, Higlat and the origin of Leo war and Higlat, the Leo Marshall actually at the Higlat, Mas Christi who, and Brishan of Wantas, because Gaffal to Rochinianu, because Shimmer's court. So, she's brother her and Balashim name. Agus, she can go to Tomasastic or Goro, Elu and Lotishan, agus a rudíada. Agus sílam an bo mór Aistritheoirí
dáirse eile a ascailt. Agus dus hála sé bhfuil má plé le Tionscal bhí Leabhar is sráid Titley atá dírithe na Gaelscoileannas na Séachonda. Agus bhí mu fada go leor plé cin tuairiscéil goid a hocail na úsáid le mó sunnigh na páistíon agus mó dúlach go bhéliú. Agus hála sé go danig leor an glúm Aistritheoirí leor dar titil le cais I bhrancais faoi cheilt an tainnim Gaeilge. Ní cibin lom cén túdar bhfuil sin. Tieri Robert. Agus just áthar. Bhí an áthar a dascail an dalsúin agus bhí uairiscéil logan a bhí trathú, bhí simú, a bhí gyrrid, bhí siimplí agus bhfuid féimas agus bhfuid lasas agus beise a léonis na scaltacha ó bhaid. So, ná sa gom bonda bar sin mar Raghallaigh. Nílam sa chun brehúnta sa má go bhróir, no? Bhfuil féimnis agus tuis go bhachlainn sé dáirse doin beidir a bhí breid tearing ag saoil bhéir. Laura? Wel, le gaiir man Aistritheoirí tam se go bud réon chuna, agus seach gur hit meisteach san gairm sin. Thosa se na mu ag an ollscoil agus na léachtaí a chain thiúradís Aistí leis bhíomhain seachtain bháin agus Aistritheoirí chéad teachtain eile. Agus chum ag an Gearmáin hís na máistruachta bhí mar gá bbliain an, agus na tháinig mar ais níor am an na jobba. Chama couple of blian mar haguscóis roiine fásta móna Gaeilge. Ach an sin hála se gúir me job le cólacht Aistritheoirí agus bhí me lob, me cheapar sé bliana agus sin chuma thar leabhar dhéanana Aistritheoirí an áit cinn teile. An Aistritheoirí me dhéanana Aistritheoirí dlíthú, Aistritheoirí trom. Ach leis an Aistritheoirí dlíthú leis tamil fáintear isteach ar gcóras tá struchtúra le teanga. Agus tá tú Aistritheoirí an sa tein faoire. Agus tháinig go lágur mar domhéin a chuin man an pís a ceart aistriú. Man an gnáiscríomh aistriú. Agus mar a hála sé an am céan a bhí me I léamh seanluchtáin bhí fáil sí Luxembourg. In Gearmánis agus a Frankis bhí fáil sí ar líne go siar na cíine sinna go siar go tín 7 8 9 agus mó. Agus tháinig me tresna chopla gitán agus dur bag an Aistritheoirí an Gearmánis iad péire agus písail an Frankis agus chamarín tamara sin, so sinna chuid annig Gortásarlaigh agus Templóirí chun cín agus an sin dír darach ar an tuairt faoi Michael Kohlhaas, Labhrás, gearscéal bheag Gearmáise agus is deas an táisiúa imacht ó an teagstruchtúra agus rud éagsúlaíonna a chahamar aga bed an chéad písa litríochta tá dhéanana Michael Kohlhaas agus oscail súlfama. És bhfuil me os cén fiche bliana pléidir an Aistritheoirí Haribúd ní cosalacht a bhéige leis an Aistritheoirí litríochta. As a country sin, fág an Michael sin mar tucamíad a réir a níor agus ar Aistritheoirí sin camíd struchtúr éigen bheith ina hAoine a chumid áram. An dóiad bhfuil Deacharí féile, deachreachtaí féile, a buinte le bheith aistriú go Gaeilge, seachas go teangar be eile, agus sa bhéadas abair go mbeidh tusa aistriú ón Frankis ón Gearmáinis go Gaeilge, cén bhfuil fáibin féile a buinte sin chuma, sin ar caríd na hasnamh nó go bearnaí dar leatá sa Gaeilge, nó na deacharí na deachreachtaí go ditan daoine seacha únta a aistriú go Gaeilge, seachas beidir mar a bheith teangar be eile. Ní man an bhaíide ar compradíonna idir Aistriú go Gaeilge is Aistriú go teanga chéile, man ní bhí mar Aistriú go dtíana teanga chéile. Béidir ceart go leor go bhfuil níos mó curmach an ar méarla agus bhfuil béarla hímpel bhfuil béarla feicil níos mó agus go dtí chofradaí níos éasca go anachta Aistriú go béarla. Aistriú go Gaeilge bhfuil tá aspatéirmíocht an amantí.
Tá Béal go mechtú gur chuí le struchtúr córéide le, agus nach meach an bhisneachad cinál a bhil be gan níos faide agus na chlóhéine chuir an chuúil tú scríomh, agus sin an go se táhachtach mo chéine a gasú I scríomh freisin scríomh go muinte héin. Faiban í mór atá sin Armánis, nó cúpla faibeicm le sin Armánis na gur cúpla focailán atá bhfuil an eidir se brílo agus na silear go nach se silear gúnaí an ggóhiacs céir atá an focail Fómhar hampla chélann cuairt nó clós nó ferim agus beidir nach me teach a silear céach go bleagam atá nósáid. Gáidir í ceanna me gobar inisir tá focail Fómhar nósáid go clós nó ferim agus sé deachlíon mac ceach Schlas agus barg freisin tíir a cruisgan agus dúnar nó difriochta. Agus deacra chóréile leis an Armáin an na príomhra cúnta. Nis tá Muslim, Can, tá sé sin silear go leabhar ach na hiúchsta go dtí dorfan agus bhilin. Tá difriochtaí brí an agus caithú cinál go isteach sa bóhéach agus deacra an. Ja, wel, sin áid was stoil minnig siad na focail Giolla. A chur an sciorart ar den nuair a bhís héin, bhí roiim mé a tráchtú ar a dtíad sé nach bháin, nuair a bhís gasrú chéine céile go Béal, bí an áid Johnson focail go dheochaire ar fad ná baile. Caíonn thu le baile go Béal. Townland ní honna é, town ní honna é, village ní honna é, caíonn tú. Ach sin scéile, ceacail ór, síne sin a roiig an son. Antain, just go dtíreach mar le sin bí tusa plé chud bhile Béalachas, Ceirsteile Gearmáinachas agus Frankíseachas agus na Helen Tyson. A chabair, ní sin an oibas mú atá gain déalaid a gaige tuis gon Béal típalaring as bhfuil sránad an bhéarla de go stealaring ó lá gur bhí sin oibas mú atá le heistriúchaí ar. Bhí mar rud ar a bhí sin maidir leis an deachart is mó maidir sin Aistritheoirí gaige. Agus is stoilm muna mis le an Béalachas. She an elephant in Tamra, Commas Leabhar gaeilge. Mar bíonn tú gastrú agus tá bei Jackie an bheith caiint seo gan agus agus mar agus scríb daoine eile tá scríú beidir don éág. Deann tú díhall text réanta cosálaíte agus is féidir chu fáil ach bíonn áras a cheann na gcónaí an do daoine rud a tá scríomh mar Cur gas chans go bhfuil má plé leis bhí lethir le Trína seo an Tréad Mhór na Leogan gaeilge de leor le Charlie Mackesy, the boy, the horse, the fox and the mole. No, an focail gaeilge tar mole na Céilchan. Ach, sin focail na an bóir óla sig mar an daoine. Bun má tríala seo bhí má go tilta daoine. Agus just le mar an hendir ba. Gaeilge tar mole. We seo daoine is bhfuil céimeann a gaeilge acu chuid acu tá dúirta maithe tíar a féidir. Agus ní má fáil láchta bhí ar ní má torpra ina dearú. Ní rón fáil sin acu. Ach seo leorfach an ní Feirste. So bíonn an ceisisin an bhfuil an level tána crí buinte má hagad nó bhfuil se in deanta level tána crí bhaintteach nar atá ólas an grábhaine ar a gaeilge. Agus aríiste, mar jaar ar chuisle sach an óir den ní Lord Parson tá ní aspa díbrise an agus na fáil láta in duine. Ach, bhfuil go na bhfuil ag daoine, na méanas ag daoine fáil go buna le cléachan tá implairtí bháige sin tiidir an leor. Gan go le anís fuitir na sin. Maidir na Béal sa bhí sé Jarco van ní scailte na mar a bhí lad an tail. Sílam. Ní fa géad tú le Sean Muiris mar sin le Lorgan Béal, the river runs parallel to the railroad, gáin sé cad é rihan an bóthíring dúir you know, tá bóthíring le heis an Iarnmóid, you know, with Nenda Dyson, you know. The house looks out on the sea, féchan an oid, no, tá oid an tí leis an bharige.
Ní échan an tachaach ar rud a bheith, no? Ní súil ar bheith. So ní tú sa chompa céanna le Seán Mac Béal agus, right? Bhí anfad rudí simúla an sa leor sin, ach sa déanamh ar hall is brethir is pásanta tá go móra. Fuair sé láirt mar hampla ar an acail nuaíart úsáid nó nuacht úsáid le tart ar scéalta reithe. Dúirt sé gur mé rud a bhí san nuaíart ná rud úr nó beidir brontanas nó rud éige mar sin. Bhaid maithir an agus bhí nuaíart beag na bháile leis. Dúirt sé gur Béal has metsna nuaíart úsáid sa chéal cuasaí reithe. Now, dean gur beag daine sa teamran is dheol láirt ar sin agus tá bhfuil le an nar a hasín daine car thstú Béal has. Go bhíon cuasaí canna an. Is go an géisiart le cainteoir bra gaeilge as de hiúsa, de hiúdin, bal síist a bhí. Agus dúirtí, maram midralaí. Agus dardum, maram midralaí? Waith tú líad i dhearig Béal has riú a hé leis, na rud a deirtar. Sin rud a deir daoine maran si a dralaí, maran si a garchaí, agus mar sin dó. So, bíon bhfuil metsna sin go baint leis na breithionis ráhaban sin ar iní sin. Well, can balas a chuirte agus sin. No, tá tear. Ní lána a bhéantar sin tá ná i Giolla gur chughine ní héime chupa té agus ní leogan sé éon sáidhaint sin gas mar ní cíoríoch mé agus seachanín san agus an féidir leom ach sin sceile tá ceapta go tar fáid. Os rud oké, ní chuir an chéis sin mar tá búrán áir le pléfa ní bhfuil ama againgach be na bratacha ar folúin ag daracha ag an chahain. An gún héin, mar tá sa i módan chuin I gceannas ar an agus tá Chóill ar an le fadar lá. Cé go raibh anna rá Chóill ar an ar feig. I bhaid seos na gríomna agus siams ó gríomna is mórtí na cain. Ach tá roiid leabhar tá amach le DNA ceann na cearúid í leiléis, mar geall leis galar a húm go léiríonn sé gur chapan gún go maiile daoine go dtéanam tréna agur hóir agus mar sin dó. An stéine lig an gún, an dúilead go raibh fiú scéim den tais an dá nuachaint, nó cailín a bheas an obair I dhéanadar san bliantamh sin fadó. Just for Tá ceann ómadú. well, is stoil go cuasaí a bhaid níos sláintúil in is ná mar bhí san agus an rud a chuir an gúm rúmpa nó a chuir an bhód iad ná pobl le háireachta Chorlann. Is stoil go pobl le háireachta ar a bhód in is agus well cinnte níos mó ná mar bhí an trásan. An rud a ritheann ná gur bhar bheith taú le scríonóirí in is mar a rís bin rud eile hiig muintear a bhúm ar a chuir an gúmart ar buna mar hiig sanol a rúmpa Fómhar gur dá me daoine ag aistú leotha gur ar báil a thiocach na scríonóirí chun cín mar hála. Tá na scríonóirí ann in is. So is tófa gur far gur mit sé tápta taú leis na scríonóirí. Ní hééis sin rá na fuil sé tápta Aistritheoirí a chur ar fáil fós. Tá is dónn gur béal is táptaí ná gombeach ábharnaí háireachta ag an bobal mór. Nó mas cinnte barlamsa scríonóirí is scríomh agus bonsaver a scríomhacha. Ach tá áit andas na Aistritheoirí Fómhar. Mar chuoine míad ar na strachanna agus na leabhar a míon tóir ag an éasóg ortha látáin neomhfuil. Is deacair ní léon éine ní dóin scríomh fel ábhar, ní strachanna mar sin ar fáil fel ábhar. So beidir gur bhar rud é ná dá bhéadhí takeíocht go bhfuil scríonóirí eile héad sin dhéanamh is as bhaile. Bini an plan a bhí an agus deilig le scríonóirí chur fáil bhí mar éon caiintear ar cheann ó Ha'oine agus mar sin deilig le sin an.
Ach, an nósvígan gúm jogant do scríóirí a ród ó dhéanamh, mar hapla Martin hAoine ar a scríise ar a ghaisig Sally Kavanagh, hí chuige sé go bhíad go focail sa bhain scríbhing, leabhaisteach nócha sé hí a focail an gúm, da bhí sin tutar séide nó ata ar léitin. A meoch cead ag Aistritheoirí sin céimhíd saoirse atá ag Aistritheoirí Antain Feirste dar leat mí tosa géirigh dul abhar go habar nó leatá saoirse éigen ón rud atá ar a leanach os a Chóill. Well, chuid in scéalta mór a Béal sin cosú le saoir C.S. Lewis. Tá sé ínta cosanta tá bíon stan ínta cosanta chu sin agus níl cead go gáil England leis an bhainteacht. Agus is mór an trí ar bhealach mar sin dearú. Decker spree of week as national or to learn for the cats on the cat but Yeah, I mean, we found on an amateur ruddy him blue. Maar geharig since the Darnell and couple agus the Giolla. The Kirshis and Solution mar hample rigere agus Kirshis mar bhfu shan scale Béalitis choí chóric agus a chlogig a bhí agus mar sin dá agus an eile go deo tá Kirshis an chahanna a tríú agus mar sin dá agus tan leveltanga a wadní surgeon mar a hasú leis ní hocail a sú na páiste thurbí a bheith ag level sin tanga. So ní bhíon farír saoirse go ní ascriú a bí sosiálgin agus well sim a haí hen ar scéal go dtí seo. Ach mar deirtu hen Alan gomininic siad na gra acu le bhain an treisle asad. Is cibal an play ada idir me hen play fada fiúma idir me hen agus Muiris sin seo maidir le creamy milk, you know. Tá réir go bhhain agus tutar deach baine duine agus creamy milk agus you know tá fácla mar a dearra, you know. Baine ucht rúf rud na rúirt den bhí beáí agus look at nothing again. That's how we've been saying. We just make a banyu rower. I'm not a banyu rower. Yeah, not better. Ní féidir a bheith le chrocks in a bheige go, sin a rud as a dearfa. Rud a rudam sin nach difriocht idir Aistritheoirí agus Chóill Gaeilge. Agus go bheith tín sin maidir an dealú sin íana nach mar ceadach duine cinál a Raghallaigh an chuir a Chóill Gaeilge agus éirim agus bonus an scéile thuairt ach gan rag Aistritheoirí. Ach bin mar a bhí riamh sin an áil go dtí an níos seo nó níos a chatte nó dhéantaí sin le rá éonrúds na meán ísina is álaí as ní bhain in éiring ach ar fud na hórpa gan bhí asú ar héachs an bit. Ní láin cead a bhí cead go leoraigh go daoine agus leantaigh sin a raigh leis an gúm gus leantaigh fiúmáin riimiis an gúm an tathar peidir ó léir mas cead go a lua a ghaisiigh sé Don Quixote nó chuideach an de Don Quixote agus a áit ann ina bhfuil Don Quixote leointe tar éis do Battaráil áil agus mar ceappa go ridir a bheith agus gáin sé seachan san tíósta chun an ihe chaabán go soccer suúinach agus an carréire is si sa chuine agus an carréire súil go dúchaigh an chalínaimseir a chuige chun caiir sin ihe a chaab leis mar a dtíirba agus is álaigh in sa Spáine sin mar atá agus mar sin dó ach in san leabhar an tar léire a rá ná tagann sé seach chun mórnáin fianna sin joga fianna úrtá. Bhí an fian níos fearr ná aon rud eile seachas cuasaí leathair mar a dtíortha i Leabhar Chorlaí san léimh stíal ach agus tá nehéile sa leabhar airbe sin nach fiú tráchtaí a dhéanamh mar a dtíor fiáil. Ach an ceiste bhfuil le sin abhaid an féidir leis an Aistritheoirí feabhas a chur ar bhuntaithir. Sin bhfuil le héad rud agus bhfuil an Aistritheoirí níos fearr ná an bhunsaithir. Well, we were a painter there in Stoisha and Vertigonénig Dracula, agus on Nagan Gaeilge in Chultúrlann, agus sílim gur sin sampa anfa the leabhar búil gur fearr an Aistritheoirí Gaeilge agus ríist
Dánach a stát Brad Stoker le fécinn go géir cuasaí neadidir cé go sásta bheith is den is Lochlainn Johan ach Cínte, I mean, Queen gá siar go dtí an focail fiú aistriúchá féin agus an puinte bhí ag na rásach chéanamh méola. Queen gur méidir uaireanta gur fearr an focail Chultúrlann agus gur leagan gaoige den leabhar is fearr más féad dánach an tíirse a got chun do chuid féin a dhéanamh don leabhar gur mar sin is fearr mar gur féidir an táchtaí dó go brí agus brí an rud a chur aniuil agus é sin a bhórt sláán agus más féidir é sin dhéanamh agus gan bheith fé chuoin ag an méle gur mar sin is fearr. Agus aber síneach go bhar san go meid a bhís go léir san éon leabhar mar le dear hamsin. Aber an hAoiine aber a caiintear na focail bheoga a ríisiús mar sin dó. Bhfuil focail bheoga sa bhéarla hána dheacair fad a thuairt go Gaeilge. Cuinim se gcónaí fáistí atá sa bhéarla nótaí. Ná ní réon fáisnéirí nótaí, agus ní féidir an blas sin bhí si dána, bhí gara, bhí si galab a péirda. Agus dabhrí sin na king aber ról Dáil agus chohhaile sin aber na king na séasúsa. Tá siad an tasanach, ní bhain béarlach tá siad sasanach. An dua féile bhfuil tá tú gasú cultúir, ons cultúir féile in ón féile, an dúláin féile hé sin chumá? Well, in a réidir hí nachhfuil mar an dí forlang die héige bhfuil muid gasú an Turkmenistanis nó dtí mar sin is Béal an agus tá si ben Irish bus. Ja, beidir go mé. Is ceann an buí an scéalta náirní marheallar, té agus crumpets agus siútí mar sin. Ní cadúbí de héal na héireann sin í dóilm, ní ceann an go dé chuir meisteach an bitir Barry Brack and Immersion. Being actor the culture under Valach a hAoine to sort. Die kennen maar in die hiklam smuit your handlin is on tegen afternoon tea. Well, we took consider rini leor ta inta sasana herfand. Agus ni we to leor at a ni sasani Sir Lewis Carroll. Yeah. Agus tá sé inta spéisiúil tá sé ar chundan ír bag an samplaí atá agin smaile lort léin in Aistritheoirí compráidí dhéanamh agus má tá leorabí anna Aistritheoirí ró bí mu dínta sasla sin mar héglinn compráidí dhéanamh agus tá ábhar trafta siúil agus sin go ach rin darnáithe Nicholas William Aistritheoirí dílis an dílis ar fad ar uaircéalta C.S. Lewis rudí hinmeise a bhín dó dheanta an éire. Ach ribh sin rinneú Aistritheoirí na fichidí. Páda go Chóill. Ja, páda go Chóill. Agus in aitní bhfuil cenal ráméis, cenal gibris cainte ag C.S. Lewis. Má bhainneann seo an Chóileach, chaiseisteach ó an Gaeilge. Níl sin le na comedy. Rud a chuirta san. Sin réiteach rud a chuirta. Comedy source and partial, you know. Dónall céir seo pís ólis ná fila tasáileach mar bé, ach ní noch tá as an wonder an Aistrithe fihós sa Gaeilge, fihós sa Ghallaigh na Halban, agus fihós a Bhainaníis, rud na Chóill do bhórá an bhíine. Dá bhrí sin hAoine cheannéile agus is dúláin an a bhór tá sé Aistrithe go dtí nach mór gachéin tanar dánig sa tá cúpla leabhar mór anna goach America mar leabhar na Aistritheoirí a bhain leis. Dá bhrí sin más féidir as an Wonderland a dhéanamh go dtí leis nó go naí leis is féidir rudidir bit a dhéanamh mar sin. Labhrás bhfuil na fáimena céine bhfuil nethe aber bhí tú gaidir Gearmáis an roiiciid bhfuil nethe a bhaine le cultúr na díobha sin seachas na focail héin sa bhéidir gur féidir dultíalamh a bhfuil ar a béad a dhíomh Gaeilge haise gan chur agus éis bhí tusa gasú na scéalta san na bhain le Frankis agus le Gearmáis na níos na riime seo. Sa cuasaí íse gceist chumáil le cuasaí tamann agus cuasaí cultúr. Tá an ceanta a gobar fihhair in na scríomhas 8 tá sé bunaí an séúisteach.
agus tá trocht an struchtúr sóisialta na huisle agus na mionhuisle in sin Gearmáin agus na téirmí a fád amháin le sin agus téirmháin bhí anna Juncker agus na rannastú sin béarlachar sé ar na Squire agus sin na rannastú sa bhlochló sin réigeteir na scoivéir. As ima tosaí le sin agus dúban a mén, na. Sin aibhte le sin an ar réistú scoivéir tá fuaim rána leis agus tá an character dámnaíad ón géad second, so dátar mar sin gotí barón faoiére agus dé mar sin. So tá na deachreachta sin an íomh na level hóisialta na huisle éagsúla. Bhí me duna fotheadin sin rins bliantachan agus scon an Gearmánach a bhí an, agus torc Gearmánaí bhí an, agus dúirt in bháin díochuid leis a duine eile, agus sin freagra tugu na díochuid sé freisin. Tá céir de dhéanastú an sin, ní éadach tú díos muire chuid a churán marall gur Islamaí I bhí caiint. No. As ní cuinnum céir a chur méid díochuid sé freisin agus go téin nó rud a cinint mar sin, ach Spáinne a rud chu bonúsach le díochuid agus díos muire chuid. Nach chuir muid spéisiú le hanna le déras muide, ach nar chuir so sin I méil duine nach bhfuil an muire ina gréide caithú asúíonna ar sin. Tá Muiris sa chórán. Tá Miriam sa chórán. Ó, bheith bhfuil ach ní muide bhí muide céanna duine. Tású, tású go sin a seo. Ok, ógus ceistán a bhahan son mar le cuasaí réine, cuasaí na huisle agus na gnáthghine. Ní sé rís is cuilim nuair a bhí bhúmar Martin na Chaine agus an teisceáin I dhéinse agus ní bhain gúin sé agus fadúir. Ach ceann sa geráin a bhí an gúm mar gheallar ná a bhéon difrige idir nó réimsí agsúla bhí caint na nuasal agus caint na gnáthghine mar a chéad agus dúrach leis ná raibh sa rud go léir ach caint lucht grafa ghirt an fochan saidú. Agus sé freagrach dúirte well ní le gom ach bhfuilge lucht grafa ghirt sin dá. Agus is fáibhí sin mar a raibh nó réimeanna sá go cuitar cé gróda sa bhilge ach níl tafad a gcuinóra mar a deir. So is fáibh sa bhreisí sin mar a deir. Fáibhí ach beidir go bhealach chimpóir agus fadal nabartí agus castach nabartí. Agus dír a flúta cinnte le go nach codarsnacht go chin ága cinnte. Nis ní bháinne chuir canún tí méil charachta ráin, is canún teile mé charachta leile mar ní máisteach an na canúntí eile am. Rud a contrúteach le na sóilm, ba ar mar máisteach ar a canún teile, ach ní cúisbinach bhéta cinál castach teanga a chuir mé an charachta ráin ach nach charachta eile ní sa. Bhain sin clasú. Fágur bag fi sin an? Bhí réit taking go mai ag Aistritheoirí an gúm ní an glúin ratha. Bhí scéal an bhí ar hampla uair ar titil the Northern Iron le George A. Birmingham, íar na tuisgurt, agus tá sé site in gintí intrama agus I measc teaghlaigh ministéire presbytéireach agus tá Lord géalaigh na múlan Lord mar is Aistritheoirí muoinach ar an textar fáil ach tean daine go ba Feirste agus castar scoutséirí do Feirste ar an duine seo agus a han acu is gidibh na chéile acu agus dráchaint agus chaint Feirste géalaigh olú a bhain agus amar bhí ar ó féim le canál canúint canál uairí seo is géalaigh olú. Ní fáid mar sin gomsa de ródá ó mar cupta sé leir an pódí agus an deachreachta bhí eann agus tá sé sin ceann chuint mar eol an tíirse ag an Aistritheoir an cupnis a bhí mé an fólín agus. Bhís gom gur mé teacht chuig sin agus idró dhearan neabhar me chun don leichle sin agus conas a roiin leiclis so agus tá chuirsí sanna hiléir mar eolar na héitsin a chuirn sé seach agus na héitsin ábhain sé leir agus
Cad éon le sin, so an réite go bhí gomsa riisiad mar dúis beidir chuig dóla ar an barta mé agus stoid gribh an ceart chun go méidir go féin laspa so Leabhar go gála cho fashion general so agus bhéim ar gnéad de bhil na múil ar stoil just chun agus is ceist ar bhí go sin os a caiintear agus luigh Labhrás an Cathaoirleach agus a rís nó a bhí an múm an gúm íar de láin agus bhí na leabhar tapta amach go dul níor chuir éonsmach de réir a duine ráród a dhéanamh. Agus ceann go dtí hála ná gur raibh severas gaeilge canúna únta ná fáin túnis do gná. Agus a rís an cheistin maiolalar na cinálcha difriúla gaeilge. De gastrig seos me gríanana muoite na lein Islanders na Pedro Dónall. Agus cuinig gur gaeilge bhí láirt ag na daoine in san na leán sa chéadú i riamh. Da bhís neart lí bhí an leabhar a rúchasú, bhí sé a dhéanamh níos cruinne níos cifrtaige. Agus brahman ar ceanna na Aistritheoirí a dhéann seán nach Mháileáin ar William Carleton. Ceann den bhígáin úr scéaltha san Aistritheoirí ar fiú é léamh gcónaí. sé sin darlumm a bhíontaí as mar chléirta hain sin modelle. Agus tá sé úntach dílis. Ach a ríist chuir gás go neistróh nar a dhéon seos an bhíríanna Aistritheoirí ar Aistrigóil le Pedro Dónall. Agus chunúg sa sin ar dúis sa mis Aistrigóil a gorcaig, tá áit dar bannam Aistrigóil i níor chorcaí, Aidir chuil tá ach tá Aidir bhaile i dtíor chunne. Is na sléiti idir chunne rud nar higus a gná. Agus chunsta béidir ceanna dhéanamh le in íar a chorcaí le gaeilge seos bhíríanna. Ní a bhí hiic fhí flag sin. So mar sin bhfuil rud éigean a chaúintegain sa chása go mefa an bhíorfaí uorscéal le canan síhan bhí a léarm le díanaí eistú go gaoich ola bú meach rud éigean fí réite buinte. Well, Is mai na ceisna teá a chur a bhíine. Ach an Aistritheoirí ceart na gut sin is tóca agus spéis agus dóla bheith ag an Aistritheoirí san ábhar stóil is ásta a chuid héine dhéanamh den leabhar. Is cum a cén leabhar tá a gceist. Cuoinigar na leabhar siimplí do fáistí, cuoinigar ar Aistrich agus Obligh, cuoinigar na cín sin ó a déanta ag Gabriel Rosenstock agus an trí bhúil sin rééis doling le agus an féine comá agus an trí a déitrin le leis agus iniontar gailú ar seos na bríomh na blacktrade so mar sin. Mas féidir le é dhéanamh má rihann sé leis an Aistritheoirí é sin dhéanamh agus mátá sé de bhí sneacaige nó a chuid héine dhéanamh den leabhar féidir gur bharmar é dhéanamh mar sin. Ach níor fá Lochlainn an nach hadar a chur i méle chunéigen as spéal Feirste. Mar bheith sé láin heit. Well, de chuoine bhfuil ní annach gur ceistí handmhaid lom agus mé lérodí mar a dtíar gur mar dúra go ríist Martína Cain ó ríist nar bheisi sin dúirte go raibh sé rócha searigeach. Go raibh sé mar is i dibredáin faríir tá scéal sit. So some agent. Well, personally, different of Don Charles in our Marshall. So, and then will Ruddy a gaioi to thing. Which will. Well, what's a good deal? I think Reptanish here starts a scale and I'm out. So look at Loho agus Kurgas and Northern Katrina Loima River an Gasur, an Capo, an Maduro agus an Crecha. It's leor de Feirste tan agus tá anbhéim fad an fanart. Is fanart ínta alínta tan agus tá anbhéim go na léire díons leor. Agus tan spás gan agus tan túidir ínta scorpalach agus tan túidir branín sin a leiscríbaní ar a Aistritheoirí an leor go dín go tanga eile. Agus tá gobar is kind of póchans go lei sin na Muiris
agus tá muid fada glóir country seo, bhhailin a bháltach, mar tá treid mhór an Feirste, Altaí Virginia, ach tá conas a bhhad níos gioran na go dtí mar a dhéanamh. Agus in sa déú eistí dús é bud an chuid canal firmathe táite, mar tá sin sparú Labhrás spáis. So sin ní hen lí ar reference. Ceist bhfuil orta Labhrás so de mynd was a play go gar miúil len le héad seo. An muint réon jas as na hingil Aistritheoirí as na Google Translate agus na head an Tyson. Nu bhfuil éon fesara bhfuil drovas ag loch gar miúil na hingil so go míon micléin an dain, micléin na gaige a bhfuil miúsáid a aspa an tamar bhad. Well, tá úlga sí Aistritheoirí an nach inil Aistritheoirí agus féidir ús a leis an Aistritheoirí tá chuomhnead go nuair rinne tú hána agus tíochar sé i níos nuair rinne tú hána matchanaí chuig go fin géad 60 go fin géad mar sin agus tá sé sin ús ag chudmanna go gaiim. An maisín Aistritheoirí hain ní chréite an tarú atá tacaí ar sin le déimlíonna agus tá mai cheappa le beidir le chúl bliana nuas leis a caint ar an maisín Aistritheoirí néireach agus tá rionsúr de sí an agus chuide an téex Béal nó Frankis na gaman se stéchan agus túra sé téex scoil go chud i léan go bra. Níag tú botún gramadí an, níag tú an botún litrí an, a sin ó rions tú compráid idir dá héag segus tú go méidir go dá a mún se sa túd. Tá réon maisín Aistritheoirí techt. Tá sé techt. Ní se an fós. Tá sé níos fearr go téex tá struchtúr ó bhfuil cóir struchtúr an agus ó bhfuil maisín an ólam céirt go cheartta chu seo. Ní múide go neagra teach má céanna leis litríocht. Mariaal go bhfuil ní an struchtúr céanna leis litríocht. Ní mar a chéile lágans mar a bhín charachtar a caiint ní lágans mar a chéile. Agus smá leis scríbneoir gúnaí mar ar a cor ó chor in sa ggóraid. Agus ní mar go ní le maisín fósanna leis sin íana. Ach bheith sé spéisiúil rud a chinnt beidir aber Finnegans Wake a chuir sleach rud a maisín Aistritheoirí. Go bhfeiceadh tú céirtí go sé níos Ní fí níos fearr Trí an hain Finnegans Wake go amháin agus níach mar a cúciú lehanach. Ach bheith sé spéisiúil amach céirtíí nach maisín Aistritheoirí lei sin, mar eall gúna chóir go héagsa. Réit of sé chun cheistú. Just go dtíireach sin dúhuiid am héin ar na maisíní ar na húlaisí ar na cléisina íon Aistritheoirí. Ó sílam, well, tá dealú seo sílam go seo beag ardósach an taisteartha pragmatach a thugtar thuascáilte bliain túla agus a beag go ólais agus sin tá taisteartha litere an. Tá sé beag mar a déanam go beag canal ardósach mar Jalu. Ach sílam gas an taisteartha pragmatach is agóhaireachta is a déanam sin fas is well. But just brother bhain mar ar inile agus mar sin dá tá rud báile a lua tobar na Gaeilge bonachar ar in fearú an na cara seo cíhín ó Dibhín Céaran ó Dibhín agus tá sé fíorhhaid is canal bonachar dáhanach den seanúirí bhún. Agus bín rudí an scian an couple seaartú hen bhí mar pléile rud he became addicted to it. Agus tá fáil an cosla an dúile agus mar tú spreachar rud, but ní drogéí gceist in é réad in sa rud seo. So chuir meisteach addicted in tobar na Gaeilge. Sin tarú le forma for sé grim gráis nó for sé grain gráis den bhuaigh níos teann. But na mar sin is ionintach agus a léhéad a asebáil. Agus nuair a bhíon leisce ar agurthóirí Ha'oine agus iad a búnc, an déan siad a tríal ar na gléasma seo.
Yeah. That's what catch it on. Okay, all right. Just run the point chain. Historian like talking to me we are off in big lanes the clashing group with the gumsen goes wie ich Sackestach Aistritheoirí is wie toll vier Aistritheoirí. Ach, und die Berlin kleine Tempo. Sie sind ramachern du Gaelgestach und durch Béal le Dónall van achas. Maar Harle, het is gerust een grote tacht en zo is het koppelen Frase Giolla, als capital critical gobra, after the nos long boeie Béal, it was full of mouth to mouth. We were cause really chin and fucking we ging Feirste, hier ging Feirste, hier dinner behind. There was no baptism of gin. So, but I don't know in Yacheno. So, to ton of 5 minutes, you know, I was stocha the North Negen, well, ni Alin Feirste, in some Aistritheoirí, I think I should Feirste Godot, stocha, ach, Marshadin, Dynamish or Nehold, agus Shimmerashe, Raghallaigh agus Braham will find you Cathaoirleach so Yom agus Marshadó tá Dónall le scéal le ancient do go habrán a rá agus Chultúrlann so go a míle